operasion la ga tegnù. El sistema funsiona. Beh, start timer me ne frega un po' gnente, però. Si vede. Boh. Solo tempo perso serve. Sì, volevo metergli un pezo de scotch per... Tienilo duro, appuntito, come è messo. Così. Ecco. Sì, è che c'è... Oggi va così. Dopo quando, se vuoi puoi togliere questo. Dopo lui parte, è già partito? È già partito. Quindi i due quadratoni grandi dopo si spostano o è il punteggio questo qua? No. Restano così? Ah, non si vedono, certo. Quello che trasmette non si vede. Resterà 0 a 0. No, è partita, mi sembra. Non si vede nel gruppo, cioè nel sito. No, però questo dovrebbe essere su YouTube o è sbagliato? Aspetta che ci guardo un attimo. Questo è la Piave, giusto? Sì. 25, Treviso Brianza 15. Sì, è vero. Da YouTube allora. Su YouTube. Sì, vai. Però sì, che così dopo lo giri a tutti, anche a mio marito. Ditemi quando lo girate. Lo giri. Io non toccherei neanche il punteggio perché... vedere. Questa. Prova a vedere se funziona. dai, dai, uno. Qui avete tre set. Bona. No! Dai, dai, dai! dai. Bravo, Umbi. Bravo. Bona. Dai, dai, dai. Bravo. dai, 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 dai. Bona, bona. Pronto? No, niente, volevo solo dirti che venivo a vedere l'Under 14. Aspetta. Perché, vabbè, non so. Il primo ha vinto. Sarà per caso ti portavi in ospedale? E la caviglia, sarà per caso ti portavi in ospedale? Per vedere. Sì, hai la macchina? Sì, sì, sì. Te lo portiamo fuori. Va bene. Sei gonfiato. Oppure ogni tanto, vedere. Sì, l'hai trovata? Sì, sì, trovata. E le scarpe erano... Quelle bianche? Vai. Al 15. Primo dobbiate aspettare.